ntushobora kumenya agaciro k'amahoro. Kandi iyo utabona umwijima ntushobora kumenya neza agaciro k'umuco. Rero iyo utaramenya ubuzigamye bw'Imana, iyo utaramenya ukuntu Imana ari tubereye inkinzo, ari ibana natwe muri byose, kumbure byo kugora kumenya kuyubaha, byo kugora guha agaciro ijambo ryayo. Ariko kano kanya tugiye guterana intege mu majambo y'Imana kugira ngo tube abantu bayubaha, kuko muri twebwe hari abantu babonye Imana itabara, hari abantu bazi ukugira neza kw'Imana, tuzi ko atakindi kitubeshejeho atariyo Imana ishimwe cyane. Rero mu majambo y'Imana tugiye gusangira, dusanzurure muri Bibiliya zacu, turabe akarorero k'umuntu atumviye Imana, turabe uko byamugendeye, maze twebwe biduheshe kuyumvira, kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo murondere Uhoraho bigishoboka kwabonwa, kandi ngo mumwambaze akiri hafi. Rero twebwe birashoboka ko dukosora, nimba hari haho wabayeho utayumvira tugakosora, tugahera ubutuyumvira, maze bikazotubera byiza. Imana ishimwe cyane. Dusome mu gitabo cya mbere cya Samueli, igice cyaho cya 15, turaza gusoma duhereye ku murongo wa mbere wa 11, umurongo wa 10 n'uwa 11, duce dusimbira ku wa 17, turaza gushikana ku murongo wa 23. Ni urupapuro rw'amajana 327 mu isezerano rya kera. Ijambo ryaho ry'umutwe rivuga ngo Samweli ahana Sawuli kuko atumviye Imana. Murongo w'10 yavuga ngo maze ijambo ry'Uhoraho riza kuri Samweli riti, ndicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yamvuye ko akanka gukora ibyo namubariye. Maze Samweli araraka akesha ijoro atakambira Uhoraho. Imana idufashe cyane. Tukiraha nyene tubona Imana ibaba Sawuli yari yaramutoranije ikamugira umwami, mugabo Sawuli wewe akava ku Mana. Imana igeraho ikoresha ijambo rivuga ngo ndicujije icyatumye nimika Sawuli. Imana idufashe cyane. Ku murongo wa 17 havuga ngo Samweli aramubwira ati, naho wari warikengereye, mbega ntiwagizwe uwo kuganza imiryango y'Abisirayeli? Uhoraho ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami w'Abisirayeli, kandi akagutuma ku rubanza akakubwira uti, genda ugeseze rwose b'abanyabyaha b'Abamaleki, ubagwanye gushitsa baherengeteye. None se niki cyakubujije kumvira Uhoraho, ukagurukira ku minyago, ugakora ibyo Uhoraho abona ko ari bibi? Maze Sawuli yishura Samweli ati, erega Uhoraho namwumviye, kandi urwo rubanza Uhoraho yantumye ko narumaze. Nazanye Agagi umwami w'Abamaleki, kandi Abamaleki ubwabo narabagesheje rwose, ariko abantu nibo bakuye intama n'inka muzo bazanye, muzo banyaze, izarusha izindi kuba nziza muzagira zigesezwe, ngo zize zibe izo gushikanira Uhoraho Imana yawe kw'ibimazi ngaha i Gilugali. Samweli aramwishura ati, mbega Uhoraho ahimbagwa n'ibimazi byoswa n'ibindi bimazi gusumba umwumviye? Erega kumvira gusumba ibimazi, no kuyoboka gusumba ibinure by'imfizi z'intama. Kuko ubugarariji aricyo kimwe n'icyaha cy'ubupfumu, kandi kuba ntagondwa ni kimwe no gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. Ko wanse ijambo ry'Uhoraho, nawe yanse kuba ku ngoma. Imana idufashe cyane. Imana ishimwe. Aya majambo uri kurayaraba arateye ubwoba, uravye ukuntu byakurikiranye, uravye uko Imana yari yatoranije Sawuli
ikamugira umwami w'Abisirayeli, maze mbimuha igikorwa imuzeza ngo kugeseza abanyabyaha b'Abamaleki bose ngo baherengeteze ngo mbese n'igihumeka cyose cy'aho hantu. Imana idufashe cyane. Maze Sawuli ngo yarumviye aragenda, ariko amaze gushikayo ibyo yakoze ntiyabikoze nk'uko Uhoraho yabimutumye. Imana idufashe cyane. Rero tugiye kurabira hamwe ingaruka zitatu dusanga mu kutumvira Imana, dusanga muri aya majambo, nubwo ingaruka zo kutumvira Imana ari nyinshi cyane tutoshobora kuzidondora. Imana idufashe cyane. Usomye mw'iyi mirongo ya mbere, mu murongo wa 10 n'uwa 11, turabona amajambo avuga ngo ijambo ry'Uhoraho riza kuri Samweli riti ndicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yamvuye ko akanka gukora ibyo namubariye. Imana idufashe cyane. Ingaruka ya mbere, kutumvira Uhoraho bibabaza Imana. Imana idufashe cyane. Kutayumvira birayibabaza. Imana yageze aho ivuga ngo ndicujije icyatumye nimika Sawuli. Imana idufashe cyane. Jewe nawe Imana iturinde kutayumvira ku rugezo rw'aho Imana yicuza agakiza yaduhaye, ku rugezo rw'aho Imana yicuza icyo yatugize cyo. Imana idufashe cyane. Iri jambo ry'aho Imana yicuza turongera tukaribona mu itanguriro, aho ngo ibyaha by'abantu byari byaragwiriye, ngo abantu basigaye bakora ibyaha uko bishakiye, ngo Imana yicuza icyatumye ibarema. Imana idufashe cyane. Uyu mugoroba turiko turaterwa intege kugira ngo twebwe nk'abagiriwe ubuntu n'Imana tugahabwa agakiza, tukavuka ubwa kabiri, maze tukitwa abana b'Imana, tukaba turi mu isi tutarabayo, ariko turorereye kuzobana nayo ibihe bidashira mu ijuru. Aya majambo rero aje kutubwira, aje kudukubitira akagohe kugira ngo tuyubahe, maze nitwayubaha iby'urugendo rwacu twatanguye, ibyo kubana n'Imana bikomeze bibe byiza, kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo umunezero w'Uhoraho nizo nkomezi zacu. Rero iyo tumwumviye Uhoraho akanezerwa, turakomera tukabandanya. Imana ishimwe cyane. Ingaruka ya kabiri tubona, kutumvira Imana birababaza bene data bandi, birababuza amahoro. Imana ishimwe. Kutumvira Imana birabuza amahoro bene data. Uti gute? Nibyo nabyo tubisanga mw'iyi mirongo nyene. Ku murongo wa 10 havuga ngo maze ijambo ry'Uhoraho riza kuri Samweli riti ndicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yamvuye ko akanka gukora ibyo namubariye. Agace gakurikira kavuga ngo maze Samweli araraka akesha ijoro atakambira Uhoraho. Imana idufashe cyane. Samweli nk'umuntu w'Imana, Samweli nk'umuvugishwa n'Imana, Samweli uw'Imana yashingira intahe, nawe amaze kumva ukuntu bibabaje Imana kutumvira kwa Sawuli, Samweli nawe ngo araraka, maze ngo akesha ijoro atakambira Imana. Imana idufashe cyane. Ubundi Samweli nk'umuntu yubaha Imana yari afise iyindi mitwaro akwiye gusengera, yari afise ibindi akwiye gukora atari kurazwa ishinga n'ubutayumviye. Imana idufashe. Nanje nawe iyo tutumviye Imana hari ukuntu bigora bene data bandi, ugasanga bariko baratugirira imitwaro badusengera kugira ngo bikunde tugaruke mu ruhongore, mugabo iyo twebwe tuba twariko turumvira Imana bari gusengera abandi bakiri mu mwiza, maze umuco w'Imana ukabarasira. Imana idufashe cyane. Rero jewe nawe tubigira umutwaro, tubigira umwitwarariko, kuko kumvira Imana bizotuma Imana inezerwa, kandi Imana inezerewe natwe tuzogirirwa neza, bizotugarukako. Kandi kumvira Imana bizotuma bene data baruhuka, bizotuma bene data bandi baba amahoro. Imana ishimwe cyane.
hari ikintu kimwe kigeze kuntera intege igihe kimwe, aho nasanze mwene data umwe ariko arakora isuku mu nzu y'Imana, maze kumwitegereza ku bigaragara, ku by'icubahiro Imana itanga mu isi, mu by'ukuri yari umunyacubahiro, ariko gusanga ariko arakoropa byakoze ku mutima wanje, numva biransize rwose. Namwitegereza nkabona umengo ntibyari bibereye ko ari wabikora. Kora iby'Imana ivugana n'umutima wiwe, naje ubwanje birankomeza. Ndabizi neza nta inyuma y'indwi ntiyasubiriye gukora icyo gikorwa, kuko naciye menya ngo jewe byobanguka kunama gusumba we. Imana ishimwe cyane. Niwumvira Imana, niwagororoka, birafise ukuntu bizokomeza bene so banezerwe, nabo ubwabo bibatera inkomezi zo kubandanya. Imana yacu ishimwe cyane. Rero tugire umwete wo kumvira Imana, tugire umwete wo gukomeza kuyumvira, niho bizogenda neza. Imana ishimwe cyane. Ikigira gatatu, kutumvira Imana bigukura ku ngoma. Byakuye Sawuli ku ngoma, byatumye atakaza kuba umwami. Hama jewe nawe ijambo ry'Imana ritwita abami n'abaherezi. Icyo kintu naco ubwacyo kirakomeye, nubwo n'ibindi bitari byoroshe, icyo kintu kirakomeye. Kutumvira Imana bizotuma utakaza agaciro wari ufise mu Mana, bizotuma utakaza icyo wari uri mu Mana. Imana idufashe cyane. Agakiza tugahabwa ku buntu, agakiza tugahabwa kubwo kwizera Kristo gusa, ariko kugira ngo tukazigame, kugira ngo tukagumye, wa mwansi ntakatunyage, wa mwansi ntatunyage icyo twahawe, birasaba kugateramira, birasaba kumvira uburongozi bwa Mpwemu Yera, biradusaba kumvira icyo ijambo ry'Imana rigenda riratubwira. Imana idufashe cyane. Hari inyigisho zitarizo z'abadayimoni, kumbura amaze kuzumva cyane, biraguca mu matwi, abantu bahagarara bakavuga ngo umuntu yamaze gukizwa, umuntu yamaze kwizera Yesu Kristo, ngo ibintu biba birangiye, uko byogenda kose aratabarwa. Muganga agomba nakubwire ngo sivyo, kuko agakiza karateranirwa, icyo twahawe kirateranirwa. Imana yacu yabwa icubahiro cyane. Guteramira ako gakiza bizosaba kumvira icyo Imana igenda ivugana natwe. Ayo mashitu yakome cyane. Imana yacu irayabereye. Imana ishimwe cyane. Duhore twumvira Imana. Sawuli ntibyamworoheye, byaramukomeranye, aratakaza ubwami. Mbega utakaje ubwami byogenda gute? Ubundi umwami abashizwe hejuru, mugabo utakaje ubwami ucika ubusa, n'uwari nkengerwa aragukengera. Umuntu umwe yavuze ikintu cyafashije, ngo hako winjira ngo maze ugasohorwa, ngo wotuma urindira ugatera kwinjira, hako bagusohora wamaze kwinjira. Imana idufashe cyane, kuko iyo bagusohoye wamaze kwinjira, n'uwari yibereye hanze atarose ayo mahirwe yo kwinjira aragutwenga. Iyo umuntu aguye, iyo umuntu asubiye mu byaha, n'utarigeze kumenya Imana, n'utakijijwe, aragutwenga akagucokora. Imana idufashe cyane kandi biturinde. Rero duhore twumvira Imana, niho ikibanza cy'ubwiza twashyizwemo muri Kristo Yesu tutazogisohorwamo, ariko tuzobandanya tukaramiriza gushikaho tuzobana n'umwami wacu imbona nkubone. Imana ikomerwa amashyi menshi. Imana ishimwe cyane. Mwaya majambo hari ikindi kintu nabonye gikomeye cyane mwibi bijanye no kumvira.
ubundi Samweli aje kubwira Sawuli ivyuko atumviye Imana, Sawuli wewe yarisiguye aravuga ngo jewe urubanza Uhoraho yantumye nararukoze naramwumviye. Aravuga ngo abamaleki narabayogeje bose narabakuyeho, Imana idufashe cyane. Aravuga ngo ariko ngo nazanye Agagi umwami wabo, ngo ariko ngo abantu bo ni ukuvuga ngo abo bajanye kugwo rugamba ngo nibo batoye ngo ibirusha ibindi mu bitungano inka n'intama, ngo babizana ngo kugira ngo baze babishikanire Uhoraho Imana yawe. Imana idufashe cyane. Ni ukuvuga ngo Sawuli yarisiguye aravuga ngo jewe naramwumviye. Mbega ngaho dukuramo iki? Dukuramo ikintu kivuga ngo niwumvira Imana, niwaramuka ufashe ingingo yo kumvira Imana, yumvire rwose, ntihagire na kimwe ubabarira, ntihagire na kimwe usigaza, ntihagire na kimwe wihanganira mu buzima bwawe. Mugabo icyo Imana igusaba cyose gikore, uyumvire rwose. Imana ishimwe cyane. Iki kintu umuntu wese wo muri twebwe, umuntu wese ariko aranyumviriza acakire. Nimba warahisemo kumvira Imana, yumvire rwose. Kuko Sawuli yarisiguye aravuga ko yumviye, aravuga ko icyo Uhoraho yamutumye yabikoze. Mugabo nticyabujije ko ahanwa, nticyabujijwe ko akugwa ku ngoma. Kubera iki? Nubwo yumviye abamaleki akabarigita bose, b'abanyabyaha b'abamaleki akabavanaho, mugabo ngo yazigurije umwami wabo, bituma Imana imuhana. Imana idufashe cyane. Nanje nawe dushobora kuba dufise ibyo turiko turumviramwo Imana, mugabo suzuma mu buzima bwawe, niwasanga hari n'ikindi na kimwe gisigaye naco kivanweho, wumvira Imana, niho bizotubera byiza. Kuko nitwibaza ngo reka bino ndabisigaze kuko ndavuze nzoshimira Imana, nzozana ishikano, mugabo hari ibyo nasigaje, ntacyo bizomara, ntacyo bizotanga. Kuko na Sawuli ntibyamworoheye, kuko Samweli yamubwiye ijambo rikomeye, aramubwira ngo Uhoraho nahimbagwa n'ibimazi byo bitangwa n'ibindi bimazi. Imana idufashe cyane. Bivuga ngo na Sawuli ubwiwe yarakwiye guturirwa, yarakwiye gutangwa nk'ikimazi. Rero ngo Imana nihimbagwa n'ibimazi bitangwa n'abantu batabereye. Imana idufashe cyane. Kuyumvira byonyene nibyo bizoyihimbara, kandi atari kuyumvira gusa, ariko kuyumvira rwose. Imana ishimwe cyane. Iki kintu umwe wese muri twebwe agisigarane, akigumane. Hama ijambo ry'Imana riravuga, riratwereka ukuntu Imana yatanze byose kugira ngo bikunde tuyubahe. Imana ishimwe. Mu gitabo cya Yesaya cya 5 mu murongo waho wa 4, ijambo ry'Imana riravuga ukuntu ngo twebwe turi uruzabibu rw'Uhoraho, kandi ngo Imana ngo yari yararurimiriye, irarutunganya, irugirira neza, irukorera byose bishoboka, ngo yari yiteze ko ruzama inzabibu. Ariko ngo icababaje ngo urwo ruzabibu ngo rwamye ibijabija by'inzabibu. Imana idufashe cyane. Ivyo biravuga ngo ntaco Imana itakoreye umwana w'umuntu gituma yoshobora kuyubaha. Womengo hari ibigoye, womengo hariho ibikomeye, mugabo n'ivyo nyene bikomeye Imana yaratanze ubushobozi bwose butuma kuyumvira bishoboka. Imana ishimwe cyane. Mugabo mbega none kutumvira Imana bigoranira, kumvira Imana bigoranira hehe, bitunanirira hehe, bipfira hehe? Jahantu nasanze bimeze nkaho bigorera, abantu baratakaza umwete wo kurondera Imana. Abantu ntibitwararika gushira umutima ku cyo Imana ivuga. Mugana ngoma nkubwire ngo
nubwo vyoba bikomeye, nubwo vyoba bigoye. Amajambo y'Imana duheruka guhabwa avuga ngo niwashirijwe hejuru uririra ugutahura, ngo niho uzomenya ukubaho Uhoraho uko ariko. Naje kano kagoroba no kugira ngo niwashirijwe hejuru uririra, inkomezi zo kumvira Uhoraho nta kabuza uzozihabwa kandi uzomwumvira, kandi ibintu bizogenda neza. Imana ishimwe cyane. Rero Imana iturinde ubunebwe, Imana iturinde gufata ibintu minenegwe. Nimba hari ibyo ubona bigukomereye, ugasanga hamwe hari ukuntu wumviye Imana, ugasanga abamareki warabakuyeho koko, mugabo wagera ku mwami wabo bikakunanira. Nagomba nkubwire ngo niwageraho, senga Imana, saba inkomezi, hama n'umwami waho umukureho. Nivyo bizotuma Imana inezerwa, hama tukaguma ku ngoma, tukaguma mu buzigami bwayo. Imana ihabwa icubahiro cyane. Nituka abantu bumvira Imana muri bimwe gusa, oya, kuko ntacyo vyodushikanako, ntaho vyotugeza. Rero nitwumvira Imana tukarira, turondera gutahura, turondera kuyumvira, nta kabuza tuzobishikako, tuzoyumvira, kandi nitwayumvira tuzogirirwa neza, kuko ijambo ryayo ryatubwira ko iyo twitwararitse iby'ubwami bwayo no kugororoka, ibisigaye byose tubihabwa nk'inyongera. Rero uno mugoroba wewe uri kuranyumviriza, ndakwipfurije umwete wo kumvira Uhoraho, gukora ibishoboka byose kugira ngo tubeho turi abantu bumvira Uhoraho, kuko nitwamwumvira bizotumerera neza, bizotuma turamiriza, kuko ijambo ryayo ryatubwiye ko kumvira gusumba ibimazi. Yesu abahezagire cyane. Yarayo majambo y'Imana nari mfise dusangira uno mugoroba, abayumvise bakayakira. Yesu abahezagire cyane. Imana ishimwe. Kandi numva tugiye gufata akanya keza ko gusenga. Twumvise amajambo atubwira ngo kumvira gusumba ibimazi. Nta kintu na kimwe nzokora nirengagije kumvira Imana kizotuma ntabagwa. Ivyo nokora byose tweho kwisuzuma, mbega mu kumvira Imana ni igiki nari nsigaje, ni igiki nari narahaye agaciro nkakigira nk'umwami w'abamareki nkagisigaza, maze niwagitora ugikureho mu mutima wawe, kandi usabe inkomezi zo gutangura kumvira guhera ucumva ijambo ry'Imana. Ibisigaye Imana yo nkomezi zacu izobana natwe, izotugirira neza. Yesu abahezagire cyane. Abagitoye ukomeze mu byiyumvire, hama dufata akanya keza ko gusenga. Imana ishimwe cyane. Ariko tugisenga numva noha akakaryo abantu nabo, umuntu yoba ari hano ariko atarakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe, kuko nagomba kubwire ngo kumvira iyo Mana ntibishobora kugushobokera. N'igihe umuntu abigerageje biramwankira rwose, ariko iyo wakiriye Yesu Kristo kuko ariwe nkomezi, birashoboka. Kuko ijambo ryayo riratubwira ngo ntawunesha isi atari uri muri Kristo Yesu. Rero iyo wamaze kumwizera biragushobokera, wafata ingingo zo kubaha Imana, wafata ingingo zo kumvira Imana, bikagenda bigushobokera, kuko Imana iri kumwe nawe. Rero umuntu yoba ari hano atarakira umwami wacu Yesu Kristo, abigaragarisha ikiganza ciwe, tumufashe gusenga. Yesu abahezagire cyane. Byakugora kumvira Imana, kandi ni ku ijambo ry'Imana rikubwira. Ijambo ry'Imana rafise ukuntu rigenda rikurongora, mugo ugasanga aho hantu nturashobora kumvira Imana. Uvyaguruke dusabe inkomezi, hama nk'uko gusaba inkomezi tumaramaze kumvira Imana muri byose, kandi tuyumvire rwose. Yesu abahezagire cyane. Reka tuvyaguruke dusenge mu iryo sengesho, dusabe inkomezi zo kumvira Imana muri byose. Yesu abahezagire. Dusabe umurongozi wacu aturongore mu iryo sengesho, adusabire inkomezi nk'umwungere, kandi tuzakire nk'uko ijambo ry'Imana
ryabitubwiye. Tubeho turi abantu bumvira Imana muri byose. Yesu abaha umugisha. ko turasenga muri iyo ndirimbo, wiyumvire aho wakikamye, wiyumvire utumviye, ko twabwiwe amajambo ngo kumvira biruta ibimazi. Bwira Imana kutaciganza, ijambo ry'Imana ritubwira ngo nitukire abacu ngo twiganze, nitukire abacu ngo twitware uko twabishaka, ariko turabuwo twigabiye, turabuwo twiyeguriye, turabuwo twizeye. We niho dukwiye kumviriza no kumvira, we niho dukwiye kugamburukira. Mbega twawusha kumwumvira tukumvira nde? Mbega twawusha uburongozi bwiwe tukumvira ubwande? Mbega ho tubuhushije amaherezo yoba yahe? Niwe mukiza, niwe wenyine adukunda, niwe wenyine atubwira inama nziza, niwe wenyine adatana mu rudubi, niwe wenyine adasukana. Turazi ko inama yiwe ari nziza, turazi yuko impanuro ziwe zose zikiza, turazi yuko kandi ivyatuganirira biba bitugirira ikimazi. Turagomba gusaba inkomezi zo kugendera mu vyo twatoye, yuko uko Imana ibivuga atariko turiko turabibamo. Kumbure wasanze uko Imana isaba gusoma ijambo ryayo atariko urabibamo. Kumbure wasanze uko Imana isaba gusenga ubudasiba atari kugenda ubibamo.
kumbure wasanze ko Imana isaba gushingira intahe izina ryayo atari kuri kurabibamo, kumbure wasanze ko Imana isaba guharira atari kuri kurabibamo, kumbure wasanze ko Imana isaba gukunda abandi atari kuri kurabibamo, kumbure wasanze ko Imana isaba gutanga amashikanwa atari kuri kurabibamo, kumbure wasanze ko Imana isaba kugenda dutabara abandi bamerewe nabi atari kubibamo, kumbure warugaye umutima wawe ku mbabazi kugira ngo ntugirire impuhwe abandi, kumbure urafise ingene umubiri wawe uriko urawutwara ukawukoresha ivyo Imana itemera, waba warafashe umubiri wawe ukoresha ibinyuranye na ca mpwemu yera kandi ari ingoro ya mpwemu yera, waba ufise ingene ufata abantu uko Imana itemera, waba ufise ingene utihanganira ivyo Imana dusaba kwihanganira. Ego rero dusenge, kumvira biraruta gutanga ibimazi. Jambo ryayo riravuga ngo aho muzosigaza bazobabera nk'ibisagamba bibazibura mu mbavu zanyu, bazobabera nk'amahwa abazibura mu maso. Wasigaje iki? Ico twosigaza ico ari cyo cose cotegerezwa kutumerera nk'amahwa. Ni iki tutiyambuye mu vyo dusabwa kwiyambura? Ico twasigaje cose cotegerezwa kutumerera nk'amahwa. Ibisaganga bituzibura mu mbavu n'amahwa tuzibura mu maso. Shirijwe hejuru utakambira Imana, kuko uzi neza n'inkurikizi zitari zike kumaze kuzibona zikubako canke ziba ku bandi kubwo kutumvira. Rero tugiriwe neza, si ijambo ryo kuducira urubanza, ni ijambo ryo kudukoma, ryo kudukangura, ni ijambo ryo kudukebura, ni ijambo ryo kuturangira, ni ijambo ryo kutwerekeza, ni ijambo ryo kudutabara ngo tuve mu busamazi, utambana n'umukeba no kwita urugohe. Umwasi wewe arondera kuhusha, umwasi wewe arondera kuguma wikina matavu wibaza nguriwe ariko uneganega unegurwa. Umwasi wewe ashaka yuko uguma wibaza ngo washikanye ico Uhoraho yagomba kandi uvyihendamwo. Mana Data tugirire neza, ukwihenda kose kuhave. Sawuli ingene yasimbagije umutima wiwe akavuga ngo igikoko Uhoraho yantumye, urubanza yantumye narumaze, ngo yego ngo nabikoze, nasigaje umwami gusa, kandi uwo nyene yari igituma aza kuva ku ngoma. Turasenze kugira ngo Mwami Imana amaso yacu akanure yihweze, ubwenge bwacu butahure. Turasenze kugira ngo Mwami Yesu Kristo ukwisimbagiza k'umutima kutariko kuhave. Turasenze kugira ngo amarangamutima y'ukwishimira ibitari vyo ahave, kwibaza ko umuntu ari mu kibanza nyaco kandi yahushije ugomba kwawe bihave. Turasenze kugira ngo ukwishigikira mu makosa kuhave, turasenze kugira ngo ukwishigikira mu bitakubaha kuhave, turasenze kugira ngo kuziguriza ibizakurandura umuntu kuhave, kuziguriza ivyaha kuhave, kuziguriza Mwami ivyo umuntu yifatamo mu bucuti agiranira n'abantu nubwo yigirira ubwiwe ari kumwe nawe, bitari vyo kuhave. Ibidakwiye kubaho byose nibiveho, ibishira byose nibiveho, nta muntu wawe yo kubizirika k'umutima. Turasengeraniye kugira ngo haboneke Mwami ubutabazi. Rekurira inkomezi zawe kuba ariko barasenga, kugira ngo haboneke ukubohoka mu izina rya Yesu Kristo, haboneke gutora ubwenge mu izina rya Yesu Kristo. Mwami niturinde gushikira aho Samweli aza akavuga ngo Uhoraho yanse kuba ku ngoma. Niturinde gushikira umunsi w'urubanza, niturinde gushikira umunsi w'urubanza, niturinde gushikira umunsi w'akamaramaza. Ariko umuntu wawe yitunganye bigishoboka, umuntu wawe yitunganye bigishoboka. Haleluya, urakoze. Turasenze Mwami kubwo umuntu wese yitahuye, kubwo umuntu wese ahisemo guca bugufi. Ndamagaye amaraso yawe Mwami Mana ngo amweze, ndamwaturiye ko amaraso yawe n'imbabazi zawe kandi mpwemu yo gutsindisha uwiyejeje nihave mu izina ryawe ryera. Ariko urubanza ruranduke kandi ivyari muboshe bimuveko, ariko kubohoka kugaragara Mwami kuze
ukwama imbuto zikwiranye n'ukwihana kuze. Urakoze mpwemu yera, icubahiro n'inganji kugarukeko. Turasenze ngo amahoro yawe yuzure umutima abari bamaze igihe mwami, bayoberwa igituma ivyubahiro vyawe vyatituwe, bayoberwa igituma ibiganza vyiza vyarabavuyeko, abari bamaze igihe mwami, bayoberwa igituma bavumwa n'abatari kubavuma, bayoberwa igituma badodora ntibugururirwe, bayoberwa igituma ivyabo bigenda nabi. Yesu, muri kano kanya turasenze kugira ngo imitima yabo ishike hasi imbere yawe yihane, kandi mwami waravuze ngo nimwihane ibihe vy'impemburo nuko bibazako. Turihanye kandi turasengeraniye gutumvira kose mwami kurandurwe mu mitima y'abantu bawe, icubahiro cawe camamare. Ndabigusavye mwami, ushire ukwihana kutumvira mwami. Amahirwe agihari ugutumvira kurandurwe. Sawuli ntiyaronse amahirwe, itangazo ryari ryamaze gusohoka, akagwanya n'utari kugwanywa ari we Dawidi, agatsindwa mu ntambara zose. Ndasengeye umuntu yakuwe ku ngoma mwami, akibona umenga ari ku nganja, ariko kandi ibimubako bimurangira neza, kw'ijisho ryawe ritamwitegereza ngo rimushime. Ndasengeye umuntu wamaze gutoraniriza Dawidi mu misho, kubw'uko wamukengereye ingene atumvira. Mwami, amahirwe agihari umutabare mwami. Yesu naho yokugwa mu vyubahiro yari arimwo, ariko ahabwe mwami ubuntu bwo guharirwa kugira ngo atabarwe gehinomu mwami. Mwami, turasenze kugira ngo duhore tumenya kwihana bigishoboka kandi tukibifitiye igihe mwami. Umunsi mubi utaraza, makonvokasiyo atararenguka, turasengeye gutunganya vyose hakiri kare mwami. Turanse gutumvira mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami, kuko ibyo dusaba ntawe byishoboza. Tugusabye ubuntu bwawe ngo bushoboze buri wese mwami. Weza ngiri umuntu aciye bugufi akurondera, yunamye imbere yawe yumva ko amaramaye, ababaye kandi amaso yiwe yugurutse, akabona aho vyavuye ngo amererwe uko amerewe. Weza ngiri umuntu amaramare imbere yawe, umugenderere kandi ndamwaturiye ku mugisha w'imbabazi zawe kubw'amaraso yawe Yesu Kristo. Ndagushimiye ko ibihe bitararengerana utabaye. Bagoramitse inzira zabo, ijambo ryivuga ngo uwuhanurwa kenshi ntiyumve, azovunagurwa atagira gitabara. Bagoramitse inzira zabo bavyumva mwami, babutswa bagusavye mwami, subira ugire ubuntu kandi gato mwami, utange akandi karyo mwami muri ino sengesho. Umutima wiwe mwami wari warakomantaye worohe, ihane, aronka umugisha wawe n'ubuntu bwawe. Urakoze mpwemu yera, urakoze uturabira kure, urakoze utobekeranya muri byose, urakoze umurika, urakoze ushobora guca mu maekran ugashikira abantu ukababona ukabamenya ukabakorako. Urakoze ushobora guca mu bitandukanye ukarengana mu maranje ugashikira umuntu ahari yicaye
ahari ahagaze bambwira ngo ni wewe ndiko ndabwira, ukamumenyesha ko ari wewe wo kumenya ivyo uri kuravuga mwami. Kandi asenze kugira ngo igihe kibi, igihe c'ukuzazanirwa, igihe c'ukubika umutima ku kirago, igihe mwami Yesu Kristo c'ukwihebura, igihe kibi cyari cyarazanywe kutihana, igihe kibi cyazanywe kutumvira, igihe kibi c'ukutagira umutima ugororotse kirangire mu izina ryawe ryera, maze kugira neza kwawe guseruke mu buntu bwawe bwinshi. Tusenze mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. Yumvise ko ari we ariko arabwirwa n'Imana, agirize ikiganza dushimira Imana. Kandi dushimira Imana twongera dufata ingingo zidasanzwe. Haleluya. Atampwemuye umuntu bwiwe ntiyifuza, ntanashobora guhindukira, ntashobora no gutahura ko ari mu nzira mbi. Rero kuba wabitahuye ishimwe ku Mana, kuba wumvise ko hari icyo gutunganya ishimwe ku Mana, tuyikomere amashimwe. Uhaye umutima, uhaye umushaha, mbayeho kubwawe gusa mu gihe ngihema, mu gihe ndi muzima. Imikwamo wabiguha y'umutima, uhaye umushaha, mbayeho kubwawe gusa mu gihe ngihema, mu gihe ndi muzima. Imikwamo icyifuzo canje, icyifuzo canje no kugushima, ibyo nkora byose ni wowe, ni wowe. Ibintu byose mwami, ibimbaye bigutazire, ibyo nshima byose ni wowe, ibyo nshima byose ni wowe, ni wowe. Nami nguhaye, nami nguhaye umutima, nguhaye umushaha, mbayeho kubwawe gusa mu gihe ngihema, mu gihe ndi muzima. Imikwamuje. Merci Data twese ugira neza, ndagushimiye mwami ko ari utuzigama nk'uwuzi yatujanye, ndagushimiye ko ari udukebura kugira ngo ntiducire urugendo hagati, ndagushimiye ko ari utabara bagenda bumviriza mwami kugira ngo bagirire neza. Inganji ni yawe, turagushimiye kandi turasengeraniye tugushimira mwami. Ugingo umwe wese ariko arifatira zotuma adasubira kuba nka Sawuli, ahemuka ku isezerano, ahemuka ku byo wamutumye. Izo ngingo mwami uzishimangirire muri wewe, ntaba ari twebwe ariko izina ryawe rihabwa icubahiro. Tubisenze twizeye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. Kandi mwami turasengeraniye abafite imitwaro bari muri twebwe, abafite ibindi bibaremereye mwami by'ibitero by'umwansi,
Yesu kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe kandi ko wasezeranye ngo ntagira abagutera si jewe nzoba ndabatumye, turasengeranye kugira ngo abari mu bihe menga bahagazwe ku gakanu n'umunyakibi batabarwe mu izina ryawe ryera mwami. Amahoro yawe aze, abarwayi batabarwe, abari mwami mu mishwano igoye, bari mu bihe by'agasugerezo kagoye, bari mu bihe byo kubura ingene bamererwa neza mu buryo butandukanye mu mibereho mwami, mu magara yabo baryama ntibasinzire kubera ivyiyumviro vy'ingene babaho, turabasengeye ngo amahoro yawe abazeko, turabasengeye ngo ubutabazi bwawe bubazeko, icubahiro n'inganji kugarukeko kubw'ubuntu bwawe mwami. Urakoze miziguko, urakoze mana izi guca inzira aho zitari ziri. Reka ibihe bishasha bize ku bantu bawe, reka mwami kwa kundi ijambo ryawe risezerana ngo kurira kurarira umugorotsi mu gitondo impundu zikavuga. Menyesha abantu bawe ko ufise ukundi wogenza, kukukwizera kudatetereza mwami mana, haboneke kukwizigira kandi haboneke karuhuko ko mu mutima. Urakoze, turavuguruje umwansi, turavuguruje ibikorwa vyiwe turabisambuye, ariko turahezagiye imigambi myiza ufitiye abantu bawe, tubisavye mu izina rya Data wa twese n'Umwana na Mpwemu Yera, amen. Tuvugirize impundu Imana yacu. Yesu abahezagire, abagirire neza, amahoro yiwe agumane namwe.